belai khe khairok jaknai mangpli khoraksa tiprasa gumte hangkorni kila amchai kaipeng blai kamini gono sadon jomateni bwsajla Komla Mohan Jomatia Mia Thangnai 16 July 2024 Sarik Nidam Bri Tamani Jorawano Trak Mal Khongbai Khoi Rojagei Kotor Lahar Patewi Langma Jonanangkha Te Bokhorok Sanu Khongo Chalagoi Tongja Jamani Sabrum Naimuthang PSO Constable Khai Tongja Jawo Hneibo Koktomani Bisingtei Khnamani Tabo Khapang Jirigei Khapang Logei Mang Thong no Naisinai Tongmani Jagolono Phai Sophaikha Khanang Jaknai Komla Mohan Jomateni Mang Borni Kami Kaiping Blai Kami Kila Amchayo Te Mukthang Krikha Haphar Klugjak Nukhong Muktei Kbai Keblung Nglai Tongai Jamani Mang Bli Joto Nukhongni Borok Bwhei te mapha jaitei gusti rokno khobui naitongni jekare Dopani TV mangplibo